A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adab-adab Jumat ada 10 perkara. Sekarang kita masuki adab-adab Jumat yang kelima. Seyogianya bahawa jangan melangkah ia akan bahu orang pada ketika ia masuk ke masjid itu, karena yang demikian itu sangat makruh. Adab Jumat yang kelima. Sepantasnya bagi kita yang masuk ke dalam masjid, jangan kita melangkahkan bahu orang yang duduk di dalam masjid. Dikarenakan hukum melangkah bahu orang yang duduk di dalam masjid hukumnya sangat makruh. Dan dipilih oleh kebanyakan ulama bahwasanya melangkah bahu orang yang duduk itu yaitu haram. Sebahagian ulama mengatakan yang bahawa hukum melangkah bahu orang duduk di dalam masjid hukumnya yaitu haram, bukan makruh. Berarti tentang masalah tak langkah bahu orang-orang yang duduk di dalam masjid, nak khilaf ulama, nak khilaf pendapat. Ada yang mengatakan makruh, ada yang mengatakan haram. Pakan juga haram. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man takhta raqaban nasi yaumal jum'ati ittakhadha jasara ila jahannam. Artinya bahwasanya melangkah bahu manusia pada hari Jumat niscaya dijadikan akan dia titik kepada neraka jahannam. Na'udzubillah. Karena hadis yang mengatakan apabila sirara orang dilangkah bahu orang yang duduk di dalam masjid, maka seolah-olah orangnya nak dipegat sebuah jembatan untuk menuju ke dalam neraka jahannam. Maka dipahami daripada hadisnya, maka timbullah menurut khilaf ulama. Ada yang mengatakan haram, ada pula yang mengatakan makruh. Tetapi tiada makruh bagi imam jika tiada sampai ia kepada mihrab itu melainkan dengan melangkah bahu manusia itu. Hukum di hati imam hanya ke makruh apabila gelangkah legatnya bahu manusia, menyahana gelangkah bahu manusia hantrok legatnya menuju kepada mihrab, iaitu tempat deng sembahyang imam. Berarti yang kepegang makruh mana, yang kepegang haram ilikut mana, nyan kedudukan ji kan ba imam, akan tetapi bagi jamaah yang kan imam. Dan demikian lagi tiada makruh bagi makmum melangkah bahu manusia itu jika ada pada saf yang di hadapan itu lapang, tiada ada orang yang menutupi akan dia sekira-kira satu saf ke hadapan atau dua saf. Yang kedua, hana jika makruh cid bagi makmum apabila dikegatnya satu saf ataupun dua saf na yang lapang, sementara orang yang dikegatanya hana itop lapang yang naik keji, tak bedah lagi tanya, tak langkah bahu orang yang duduknya karena haitim tok guna untuk tutup bak tempat yang kosong guna, nyan hukum di nak ke hana je ke makruh. Pakan karena salah orang yang ikut tanya han itim tok bak tempat yang lapang, iaitu yang kosong. Tetapi jika ada tempat yang lapang sekira-kira sampai kepadanya dan tiada melangkah akan manusia, maka yang aula kepadanya itu jangan melangkah akan manusia itu. Tapi seandainya
sekiraji narauh na jalan yang lain untuk tajak lagi tanya bak tempat yang lapang meno yang hana je kita langkah bahu manusia meno taku manusia meno nya lebih gat tapi pilih jalan lain baik sampai tanya talangkah bahu urang yang du'yan. Yang kejelasan. Dan demikian lagi tiada mukruh melangkah akan orang duduk di pintu masjid padahal ada di dalam masjid itu tempat yang lapang. Olehnya lam hanaje ke mukruh apabila le sirara urang geduk bak pintu masjid sementara iku mantang lapang. Tanya yang telah teruk talangkah bahu urang yang duduk bak pintu masjid nyan hanaje ke mukruh. Pakah najik ke mukro karena gatnya awak han getem duk bak tempat yang lapang meno berisi nancit bak pintunya. Berarti jika perah tanya karena salah urungnya han item duk bak tempat yang lapang meno. Yang empat yang hana jelas. Dan adab yang keenam. Haram lalu pada hadapan orang yang sembahyang. Padahal ada di hadapan orang yang sembahyang itu tiang atau dinding atau barang sebagainya. Adab yang keenam. Haram di atas getanya tak lalu di ke urang sembahyang. Yang mana urang sembahyangnya Wate saat ke semayang naga hadap igaknya kepada sitrah. Apa makna sitrah? Naga hadap kepada sesuatu tiang. Ataupun hadap igaknya kepada bintik. Ataupun hadap igaknya kepada tongkat. Ataupun hana tongkat gepuduk mata benda di kegaknya. Nyan gekun dengan sitrah. Nyan kawasan urang sembahyang. Ot gaknya dang beserta jemuno yang bintih ataupun tiang yang itamang lam kawasan gaknyan. Bila lagi tanya, tak lalu di ke urang yang sembayangnya, maka hukum je ke haram. Bahkan je ke haram. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam li'ai yaqifa ahadukum arba'ina sanatan khairu lahu min man an yamira baina yadai musalli. Artinya, sungguhnya bahawa berdiri seorang kamu 40 tahun terlebih baik baginya daripada bahawa lalu ia di hadapan orang yang sembahyang. Seandainya tak tepu lagi tanya, dumna raya dosa urang yang lalu diikut urang sembahyang meno. Seandainya urang semayangnya, trap ke semayang. Dumna trap ke semayang, 40 tahun trap ke semayang, sungguh di ligitannya, hanta lalu tetap tadang inan taprelih urang semayangnya. Nyan hadis menyatakannya bahawa dumnan raya dosa urang-urang yang lalu di ke urang sembahyang. Tetapi jika tiada suatu di hadapan orang yang sembahyang itu, maka iaitu mukruh lalu pada hadapannya itu. Akan tetapi seandainya orang yang sembahyangnya hana hadap kepada sitrah meno, hana hadap kepada tiang meno, hana gepuduk sesuatu mata benda meno, tak lalu lagi tanya di ke orang sembahyangnya, maka hukum lalu kon le haram. Pucit hukum lalu isinan kaji ke mukruh. Bahkan karena hanai tamang lam kawasan getnyan sembahyang. Yang kajilah kan? Puna ni tayang. Hana. Dan sunat bagi seorang sembahyang itu bahawa duduk ia dekat kepada tiang atau bintik sekira-kira antaranya dan antara kakinya itu 3 hasta atau kurang. Gesunatkan
dibagi orang-orang yang sembahyang. Di saat gedang sembahyang, nyan gehadap juga nyan kepada sitrah bono. Kepada bintih, kepada tiang. Yang jarak antara gaki urung sembahyang seradang ataupun urung yang sembahyang seraduk, nyan ji'oh gak nyan dengan tiang bono, nyan baik lebih daripada lehai hasta ataupun nyan berkurang lom. Maya lebih daripada lehasta, nyan halagi kira kepada sitrah. Watai ke hana kira bono, ada nak hadap saban lagi hana. Maka jikalau tiada mudah akan yang demikian itu, maka sunat ditaruhi pada hadapannya itu suatu yang menegahkan akan orang yang lalu di hadapannya itu. Maka jikalau tiada dapat yang demikian itu, maka dihampirkan tempat sembahyang. Maka jikalau lemah akan yang demikian itu, maka engkau garis khat pada hadapanmu. Menyesan lagi, hana muno binti, hana tiang muno, hana tongkat muno. Kaku gesunatkan di atas getanya, nyan tak hampar sesuatu. Ataupun tak garis sesuatu di ke getanya. Berarti garis nyan ke petanda kawasan getanya sembahyang. Berarti dengan tak garis di ke getanya, nyan jid kepada sitrah jid. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, istataru fi salatikum walau bisahmin. Artinya, dindingi olehmu pada ketika kamu sembahyang dengan suatu, jika dengan panah sekalipun. Kerana hadis yang mengatakan, diperintahkan bagi kitanya apabila tadang kepada sembahyang, nyan ke YouTube tanya, ke hadap ke tanya. Dengan sesuatu walaupun ikde dengan anak panah. Taglang anak panah dia ke tanya. Mewah saja ke musuh belit. Kan anak panah kandau. Kata Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala, wal istaunatu wal haitu wal khatu wal musalla wal mafrushu hadul musalli faman ijtaza bihi fayambagi ayyadfa'ahu. Artinya bermula tiang dan dinding dan khat dan kain atau tikar tempat sembahyang yang terhampar itu semuanya had bagi orang yang sembahyang. Menurut Imam Ghazali, dah yang itamang dalam satir benar sitrah benar. Yang pertama tiang, yang kedua dinding, yang kelima khat, khat goresan, dan yang keempat kain, iaitu mata benda, dua, atau tikar, musalla tahampar, sajadah lagi tanya. Yang dengan natalung sajadah tahampar sajadah, na kawasan sajadah tanya buno, nyan kira kepada batasan getaya sembahyang. Dan apabila karena kedukan ipudu mata benda buno, tak lewat cit lagi tanya di ke urungan. Yan sunat di atas urung yang semayang, yan gutolak katanya. Karena hukum tolak sunat, hukum lalu haram. Maka di saat leg atas gutolak katanya, tiba-tiba bak gadang katanya rubah katanya, melinggai katanya, yan hana kisah di atas urungan. Hana cok balah daturian. Bahkan yang kena pegang hana cok balah dikarenakan salah katanya.
Yang kajilah. Maka barang siapa melalui dia, maka surianya bagi orang yang sembahyang itu bahawa menolakkan dia. Kerana kalau duduk mena mata benda, kagak hadap mena kepada bintih kepada tiang, tak lalu lucit lagi tanya, nak ke sunat diatur sembahyang ge tolak. Yang punah ni tayang. Hana. Dan adapun adab yang ketujuh, sunat bahawa menuntut akan saf yang pertama karena fadilahnya itu amat besar. Adab Jumat yang ketujuh, sunat dah tergetanya tak tuntut tak minta cara kiban cara lagi tanya bermerumpak bak sah pertama karena sah pertama nak ke seafdal fadilah raya tak fadilah. Yang sah pertama yang lebih tahu kepada imam yang lebih raya fadilah ketimbang sah pertama yang jauh daripada imam. Maka jih tanya, tak usaha berlomba-lomba lagi tanya. Kiban cara memerumpak deng dilikut mihrab. Dilikut imam. Karena isinan ke yang raya fadilah. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa man ghasala waqtasala wa bakru bukar wa danaman wa dinan minal imami wastama'a kana lahu dalika kafaratun lima baina jum'ataini wa zadatu salah satu ayam." Artinya barang siapa membasuh kainnya dan mandi hari Jumat dan pergi ia berpagi-pagi ke masjid dan dekat ia daripada imam dan mendengar ia akan khutbah Jumat, niscaya adalah baginya demikian itu kafarat, yakni menghapuskan bagi dosa yang antara Jumat yang pertama hingga Jumat yang kedua dan lebih lagi 3 hari. Jadi hadis yang mengatakan si berangkasa dirah pakaian, berarti disiap-siap iji irah pakaian yang untuk pakai jak baju Jumat. Lenyan di mana iji? Subuh urah Jumat, ijak cepat-cepat bagah-bagah kepada masjid untuk irempak saf yang pertama je meno. Kerana saf yang pertama raya tak fadilah. Dan didengar iji khatib. Pu yang ada di saat khatib membaca khutbah. Nak ke bagi urungan nyan ge kafarat dosa antara Jumat pertama dengan Jumat yang kedua. Yang ke kafarat daripada dosa apabila dosa lagi tanya yang kita pubut maka bisa ampun dengan tak pubut but yang taat dan tamahlam he uratu ke perah hadis. Di antara Jumat dengan Jumat ampun dosa menau dan getamah he uratu. Yang kedumnan raya fadilah urang yang ja awai-awai bak Jumat. Malah yang hadis lain sekarang piata Jumatnya nak ke perah yang bawa haji bagi orang yang fakir. Yang merasa diri tanya galau tak pebut haji tak perah tajak kerih Makkah. Yang sunat datang tanya berawai-awai tajak Jumat ngam merumpak fahla sabar lagi fahla orang yang jauh haji. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasu lau ya'lamu nasu ma fihinna irka'u ruk'an. Irka'u raka'an ibili fi talabihil azani safil ula wal
ahdi wa ilal jum'ati. Artinya bermula 3 perkara. Jikalau mengetahui oleh manusia barang yang di dalamnya daripada beberapa pahala, itu niscaya melarikan dan mengajarkan ia akan untanya dengan lari yang pantas pada menuntut ia akan dia pertama pahala orang yang bang, dan kedua pahala orang yang sembahyang pada saf yang pertama, dan ketiga pahala orang yang berpagi-pagi kepada masjid karena sembahyang Jumaat. Hadis mengatakan, nal heboh perkara yang sangat-sangat raya fadilah. Dah heboh perkara maya ditepu oleh urung-urung. Dumnan raya fadilah yang hebohnya, sungguh bagi urungnya dipurnau unta untuk bercepat-cepat. Dipurnau unta untuk peluang ngan bagah. Kepu peluang ngan bagahnya ngan irumpa azan. Yang pertama. Yang kedua, ngan irumpa kerukan ji na ke sembahyang baksaf yang kedua. Yang kelihaya, nak ke ngam irumpa berpagi-pagi urang jak kepada masjid. Karena lagi tanya, hana tertepu dumnan raya fadilah yang tinggal hantar temjak lagi tanya, awai-awai kepada masjid. Yang mudah-mudahan dengan tabut laganya, berjek ke amai lagi tanya, bermanfaat katanya. Kata tepu berokan kajit hana ilmu. Bak malamnya, bak orangnya, karena ilmu tak usaha tak melakai kita bagi Allah. Semoga yang buruh katanya, orang-orang yang nuntut kepada kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Noman malamnya insya-Allah yuk kita sambung yang ke-8. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.